Эфирде Дагыстан радиосы. Аьли ногай тилиндеги соьйлесуьвлерди баслаймыз. Оны уйгынлавшы эм юритуьвши журналист Анварбек Култаев. Сонъгы хабарларды беремиз. Дагыстан Республикасынынъ басынынъ эм правительствосынынъ управлениесининъ бас службасы билдиретаган кепте, республикадынъ еринде яшайтаган этнослардынъ орыс эм ана тиллерин уьйренуьв бойынша Дагыстан халкларынынъ тиллери акында законнынъ проектин аьзирлев соравлары бойынша Дагыстан Республикасынынъ председателининъ биринши орынбасары Анатолий Карибов оьзининъ йыйынын оьткерген. Шарада республикалык министерстволарынынъ эм ведомстволарынынъ ваькиллери, экспертлер, илми аьрекетшилери эм кызыксынатаган йолдаслар болганлар эм оьз ойлары ман боьлисип алганлар. Айтып озбага керек, Дагыстан еринде оьз эркли тиллерди киргизетаган 28 халкы яшайды. Республикада 14 литературалык эм 18 язувы болмаган тиллер буьгуьн куьнлерде аьрекет этедилер. Законды кабыл этип алув республикада тил политикасынынъ ортак принциплерин алмага, Дагыстан халкларынынъ тиллерин эркин оьстирмеге, формирование этпеге эм кулланмага токтастырувга амал да береек. Анатолий Карибовтынъ айтувына коьре, законнынъ аьзирленген проекти Дагыстан Республикасында тиллерди функционировать этуьвдинъ ыхтыяр негизин салмага, республикада тиллерди уьйренмеге эм оьстирмеге, баьрисине ортак кепте сыйлык пан катнаспага амаллар токтастырылады. Орыс эм Дагыстаннынъ халкларынынъ ана тиллерин уьйренуьв бойынша программага караганда, олар ана тиллерин оьстируьв эм уьйренуьв уьшин ийги шартлар туьзуьвге канагатланган. Рамкадынъ программасында ана тиллерининъ функциялары Дагыстаннынъ патшалык тиллери эсабында кенълестирилмеге планласады. Окувшыларды ана культурасына, аьдетине эм ана тил аьдетине уьйретпеге, онынъ эдаплык эм эдапшылык байлыгына кириспеге. Сосындай документ Дагыстан халкларынынъ культурасын сакламага эм миллетлер ара байланысты гармонизация этпеге амаллар да береди деп айтып озбага керек. Йыйыннынъ барысында орыс эм Дагыстан халкларынынъ ана тиллерин уьйренуьвдинъ асыл программасынынъ аьллери акында разыласув болган экен. Республика басы Рамазан Абдулатиповтынъ тапшырувы бойынша проект уьстинде куллык этилмеге керек болады экен. Шарады тамамлай келе, Дагыстан Республикасынынъ правительствосы ман карар аьзирлев акында токтас алынган. Эм белгиленген планларды барган сайын яшавга шыгарув уьшин исши куьби туьзилмеге каралады. Бизим ойымызга коьре, сосындай сорав эртеден ортага салынып каралган болса, эм ол акында тийисли токтас алынган болса, бизим тилимиздинъ аьллери аьлигидей болып калмаяк эди. Яхшысы сол, заман келди, эм сосы шара оьзине орын табар деп сеним салмага керек болар. Россия Федерациясынынъ Президентиндеги республикадынъ баспа службасы билдиретаган кепте, Москва каласындагы Тверской орамынынъ театраллык салонында уллы Дагыстан актрисасы Барият Мурадовадынъ тувганлы 100 йыллыгына багысланган болып, «Дагыстаннынъ биринши актрисасы» деп аталган яратувшылык документаллык выставкасы 19 ноябрь куьн ашылган экен. Сосы экспозицияда актрисадынъ суьврет келпетлери, онынъ спектакльлерге сценалык костюмлери, декорация фрагментлери, живопись эм графикалык суьвретлери эм коьплеген баскалай затлары салынганлар эм ерлестирилгенлер. Шарадынъ барысында документаллык ленталар коьрсетуьв де оьткерилген болып шыгады. Экспонатлардынъ коьбисин Дагыстаннынъ театрларынынъ тарих музейи салган деп айтып озбага керек. Барият Мурадова кумык совет актрисасы, СССР-динъ халк артисткасы, сонъ 39-ншы йыл Салават атындагы кумык музыка драма театрына куллык этпеге келеди. Сол заманнан алып оьмирининъ сонъына дейим онда белсен кепте куллык этип турган. Савлай 200-ден артык болган роллерди де ойнаган эм каравшыларга оьз таланты ман ярап турган. Кумык театры ман бизге элимиздинъ коьплеген ерлеринде де болган эм аьлемет туьрли кепте роллерди ойнап турган. Республикамыздынъ бас каласы Махачкала каласында янында юритилип туратаган курылысыннан тама турак мекан уьйине тамам авыр аьлге калганы сезиледи. Авыр аьллерге калган меканды баьриси доьрт аьел яшайтаган болып коьринеди. Аман калувшылардынъ айтувлары бойынша, авыр аьлге калган меканнынъ касында коьп шарлаклы уьйдинъ курылысы юритилип турган экен. Соны ман тамы артык тутып болмаган эм ярылган. Насипке, авыр аьллерге калган зат йок. Конъсы аьллерди де карап шыгув болган эм оларда да коркынышлык келмейди демеге болады. Мине, буьгуьн де бизим кайбир йолдаслар оьзлерининъ тувган куьнлерин эм баскалай яхшылыкларын да белгилейдилер, эм ондайлар да аз тувыллар деп айтпага болаяк. Буьгуьн биз аты Дагыстан еринде тувыл, онынъ тысында да ийги белгили болган аьдем акында айтып озбага суьер эдик. Ол да ким десенъиз, Дагыстан политехник колледжининъ директоры, Олимпиялык ойынларынынъ призеры, СССР-динъ спортынынъ ат казанган устасы Руслан Ашуралиев. Биз оны эм буьгуьн тувган баскалай йолдасларды ак юрегимизден кутлаймыз. Бек ден савлык, узак оьмир эм яшавларында тек ийгиликлерди сагынып кетпеге суьемиз. Эндигиси ава аьллери калай болаяк экен, аьне сонынъ акында да айтып озбага суьемиз. Куьндиз авадынъ йылылыгы 8 градуска дейим етеди. Кеште де сондай болып калаяк. Эм туьн ортасында да 7-8 градуска дейим етпеге амаллы болады. Ел де алды куьнтувардан эсип тураяк, эм секундада онынъ куьшлилиги 4 метрге етпеге амаллы болады. Дымкыллык болса 93 процентке етип барады экен. Куьн коьзининъ тувувы 6 саьат 47 такыйкада болган, эм онъувы болса 16 саьат 28 такыйкада болмага керек. Биз сонъгы хабарларды бердик.